Maggi, svona þín sín á þennan leik? Við vorum bara ekki nógu tilbúin í leik og þeir eru nokkuð bara á öllum sviðum leiksins. Bara áttinu og spilinu og bara viljanum. Fyrir hálfleikur, það var svo sem lítið að gerast nema það að það voru óteljandi innköst og ég var hættur að telja í 20. Já, þetta var ekki droslega skemmtileg fótbolti en kannski var blautt og erfitt ráðið boltan. Það gekk nú aðeins betri seinnáleik þótt að það hefði ekki verið gott. Hvað veldur því að menn mæti ekki til leiksins og menn nota oft þetta skemmtilega orð? Þetta náttúrulega þriði leikur og viku og við erum búin að vera að safna liði bara í allan vetur og við erum kannski aðeins eftir á því bara standi. En þetta alltaf koma í okkur. Og það býr meir í þessu heldur en við sáum í dag? Já, það býr hellingur í þessu liði og við þurfum bara að halda áfram að vinna í hlutuna sem við erum að vinna í og koma nýjum þjálfari í þetta líka og við að læra á hann. Þú vart nú þjálfari í markmannsskiptin, hvers vegna? Hvað styrir? Markvarðaskiptin, hvers vegna? Að fá mann nýja markmann. Við bara erum að vinna í þessu markmann í tvo mánuði og það bara gekk rétt fyrir glugga sem sagt, en það er búið að vera að plana mjög lengi. Maggi, takk, gangi ykkur vel.